khou tei he. Leviticus 25 tuang 10, 11 lungc khou tei pau chena paulou kan the. Mi khou tei version bai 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 thana na katuang version khou tei kalakkaeng bai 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 na mai na nai puni. Ning swmei twna aniu khuina sa e, Jubilee tingkum the twna sa e ki, Holy Bible khou rui na, nangniw rui na mi tuang tingkum 50 tangmei tuang tingkum hei nthanmei tingkum the twna kau pat ro twna sa e. Kumna Manipuri Bible tei ni zauc pui ki khui tei ni King James le language chamlak tu the. Nangniw nthanmei tingkum e twna kau pat ro twna samei e. Mi hei ning swmei, nthanmei meaning akhatna de, aniu la kadaw kai the. Kumna aniu nthanmei twna sa bammei hei khaklang patmei nunc, kadauh paloumei nunc twmei thangc tei aniu kumna chuam e. Ramh guayna ding khou ra hei thu nthanmei lang the twna aniu khai palou e. Aniu naphun laa thap ganv khou, aniu pupouc rui naphun hei nruamh sana twna nthanmei lang, nap ta maliangmei nthanmei lang tei, magui lang tei kadauh palana duamlouna mi hei nruamh saloumei nthanmei lang the. Hei nthanmei maphun khang the twna sa e. Mi tu kumna nthanmei twmei hei aniu Ravguangc mei nunc lang, Ravguangc khou lwmloumei nunc lang ta nthanmei twna Bible rui account sw tuang the. Ravguangc mei lang, Ravguangc rui thukloumei, Calvary Cross khou kana thuklou kanmei nunc lang hei nthanmei nunc di the, pa pang ram the twmei pi hang tei ni account sw kum sana bam e. Egypt khou rui na Israelmei nunc ta Poubauhmei rui na kalm palana Kanan nzuan tatmei tuang changluan katuang tei ni sa account khou ram e. Kumna Kanan khou lungc tangmei tuang khou tei ni sa kaubilouna bam e. Mi tuang Jubilee tingkum hei, tingkum 50 tangmei tuang hei aniu khang Jubilee tingkum the twna sa e. Mi tuang Jubilee tingkum hei nthanmei tingkum twna kau pat ro twna Holy Bible khou tu kum sa e. Baihmei Bible khou ni sa bam e. Ma aniu tuang pat nkhamhmei, parey liangmei, aniu Rongmei Bible ni parey liangmei tei ni zauc han kai e, khui tei ni kum hylou e. Mi tuang Jubilee tingkum hei nthanmei tingkum e twna kau pat ro na lou e. Kumna ki tau han padat pang khou nthanmei tingkum twmei talou dat mak khe. Thuak paloumei, kan paloumei twmei tuang tara tam e. Kumna Jubilee, Jubilee, Jubilee tw bammei hei Bible tuang account khou kau liangmei tu 50, tingkum 50 tangmei tuang tingkum hei, mi hei na de Bible khou account loumei, Jubilee tuang account hei. Khoutei mi tuang tingkum 50 tuang Jubilee tu kai liangmei tingkum the, kau liangmei tuang Jubilee the. Nthuk dungc kha aniu mi khou neihla bu khang naimei the. Bible khou mention loumei thu pi bam mak de. Baihmei Jubilee, tingkum 25 tuang, 75 tuang, 100 tuang, 120 tuang Jubilee azuh kazanc phuak pana ni sw e. Hei guay Bible khou mak ge. Bible naimei tu hei na de. Huaisei amuanmei, ziusei amuanmei, lauziusei amuanmei ni mi bam khou na de mention loumei hei. Mi tuang guay meaning hei aniu New Testament thang pat pari loumei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang ministry guang nimei khou mi tuang guay hei Ravguangc tuang mission tuang taanv khou taanv khou na bam tuang the. Aniu ta thuak paloumei tingkum, guloumei tingkum, neihloumei tingkum, Jubilee nthanmei tingkum twna sa bam guay hei, kangkai kabam guay tei ni, jail kabam guay tei ni, bangc swna sin bam guay tei ni, free patlou the, ning sw tho, tw free pat the. Khoutei ning swmei tingkum, Jubilee twna ta aniu duangc la pang khat khou kumna hylou e. Parey khou tu rui na, mi tuang Jubilee tingkum hei nthanmei tingkum e twna kau pat ro twna sa e. Holy Bible khou ni kum sa e. King James khou na, King James khou tei ni nthanmei tingkum, mi tuang Jubilee tingkum hei nthanmei tingkum twna kau pat ro twna King James tei ni kumna hylouna bam e. Kummei ki version baih baih thana katuang latkaeng baih baih e, kummei ki meaning tu khatna khou rana bam bam e. Mi guay hei aniu Jubilee tuang pary hei theologian tanmei nunc, thaymei nunc, uza nunc ra rau kang khou aniu khang Jubilee hei zu zwna Jubilee sw ni tuang e, pian rian rian sw ni tuang e. Aniu mi tuang topic e, 10 tuang khat lou e. Kummei ki zauc lik ran zauc kang khou mpeyna nthuk dungc pu tuang e. Ai thu bamlou mak khe aniu hei flag hoisting nung hei. Lauziu chei ni amuan khang the ning e. Bible rui mentionmei hei lauziu chei twna sa e. Aniu rui ziu chei, ziu chei tuang e ke, lauziu chei twna sa e. Mo guay chei ni samei aniu ra. Kum amuanmei ni amuan khang the. Mi tuang amuanmei tuang meaning artho guay hei nthuk e. Poap Jisu Khrista guang nimei tuang khou, Poap Jisu Khrista lungc guangloumei tuang ministry khou mi guay keylou dut twna keyloumei. Aniu reference mathang mathang zauc guang kang khou mi khou kumna naina bam gay the. Kumna aniu ruhna khat khou ta ni ramdui ruh lungc tei ramdui laphung hanhmei hei, tikumhmei ta cho hanhmei twmei hei, aniu liuloumei puat ta hanh khang namei. Kummei ki Bible rui mentionmei manduaploumei, kummei nunc tei hanh na khang e tu e. Israelmei nunc Kanan khou rey khou guanglumhmei ganv khou tei, khwang ruhna kanei guanglumh khou tei, ram hei nzan hei tu e. Nzanloumei kalungc khou tei, thow kumhmei katuang ram hei manduap ta bam tau. Tikum sui khang, tikum ruh khang, tikum riadei khang ta, tikum thei lana syan tei kaman rui bai bai e tu e. Tikum gaylou syan, laku gaylou, tikum ralou syan lou ralou. Tikum hei zu khang nang syan tho, syan hei zu ti tho. Tikum hei zu khang, hei zu khang tu manduaplou gay tei. Hei guay ta han da nina ne, twmei tuang e tu e. Men kaniw rui thaymei nunc na sa datmei, mi nunc tei han na khang e. Bang swna kaikhunc khou sinswna bammei, tamei tei government tuang law thana kangkai khou zulouna bam guay ta ni free patlou da ni ne. Mi tuang Jubilee hei sa khou ai than e. Israelmei nunc na Kanan khou guang lungc rap tu khou rui na, tapui ganv khou rui account swna mi tuang 50 year Jubilee hei nai cho twna sa khou ni than e. Than ki, kahow thamei khui rui, tikum khui rui na chak e twna sa ramei bam tu taw e, anei tang nuang twmei tu zauc pat thim khe tu e, anei telephone khou net khou zauc kanak the. Dungc a ki, kahowloumei thu, tingkum 1350, 1400 AD hei lungc khou hei mi tuang Jubilee hei kahow the twna sa e. Kummei ki kahow rap tu tuang account tei khui rui account sw tei twmei thu Bible khou tu mention nam mak khe. Kummei ki mi hei commentary nunc na phungc paloumei 1350, 1400 hei lungc khou mi tuang Jubilee hei kahow the twna sa e. Kumna kahu nungc thungc dungc a Jubilee, Jubilee mei hei tingkum 50 tarana chang a Jubilee ni sw mak khan e. Ki hei tang tu rui na, aniu rui na Jubilee hei kazanc kazanc thuak pana mathang mathang swna bammei tuang e. Nthukmei, kauliangmei thu, tingkum 50 tangmei tuang Jubilee hei Bible tuang record hei kailiangmei the twna sa e. Aniu MBC tuang assembly bam khou tei, MBC tuang pastor anei ding bam khou kamei rui aniu dalou tuang banner ta howna e, chai, ramei tingkum 50 tuang Jubilee nai ni kini, nai ni hei. Tingkum 50 the aniu rui sakhou swmei Jubilee ding khou kauliangmei the. Bible record swm di the na de, baihmei record swm mak e. Hei tu chachuina sw de. Tingkum 50 tuang Jubilee hei aniu nthuk dungc a meic rammei sw e. Kalam thu Bible khou mentionloumei e. Baihmei tu aniu ra Ravguangc ta thuanc ku khang kage nai ding e. Hei khui ni thuanc kulou khou, khui ni thuanc kulou khou, kasiap padana thuanc ku bam tang e. Ki Bible khou record swmei thu hei e. Tingkum 50 tangmei tuang Jubilee e. Mi tuang Jubilee hei bumaengh tuang expire khou swpui tuang tei, maansei nunc rui tingkum hei zu tang na swpui tuang e. Hei za tingkum 50 tuang Jubilee tei nthuk dungc aniu sw ni e. Kauliangmei khou sinswlou ni e. Kumna mi tuang tingkum lungc khou thu, church lungc khou nthan ni nthan khang karam ni the twna sa e. Hei nungc tuang pary khou tu rui na, asa ra thau zan ra aniu quarterly magazine nung zan khiammei nai dina khe Jubilee lungc khou thu. Chama khia khalou guang puni, sai khia thu, hapta lung khou la thaulou thu. Jubilee tuang tingmik khou thu, ganv khou thu, church khou phuamling khou zan khiammei nai nuh e. Church tuang discipline paeng bammei nai nuh khe. Kalam thu Bible rui na ning swmei tingkum, free tingkum, nthanmei tingkum twna kau paro twna sa bammei, mpeyna meaning thukna nai tuang the. Hei zana, mi khou thu zan khiammei ni nai ri khou. Now pu nung na ntam amei nai puni, guang da nuh mak ge tu guang kariu dan tho. Guang da la kan de aniu nam phu rap mei ki. Hei aniu tuang church ministry the, taanv tau khou, taanv sa the. Home crusade tari, za kham pu nai tu, dungc kariu lou khou ni, tat khou ni, hei lam hei mpeyna study sw the. Ta aniu church khou na pu nung na ntam bam e, kai, hei kai, hei kai, hei kai, ta nai pap pare. Hei guay kani kalum khou na kalum e. Kalum ngang tu kamei, ravsic ta pakan thi de. Church kam rui ta gu thu. Tau, tau, ta rei ta, tikriulou ngam puni. Kana kei tu, thiam hu ta kam puni. Tau sw tu kaniw lungning lam palou the. Ta gu thu, aniu khang in charge lou thu, ani ta gu nu ta, in charge tii do. Tiilou pu, mei sa ding e. Hei ta meeting ting ta, phungc puni tu ngam mu da ra twna. Kumni sa e. Ma tau lam palou nang khou. Kaniw ta ravsic ra sinsw bam e, ta pakan hei de. Hei hei katumna, church kamei ta gu tho, twna. Za kham puni kumna. Aniu kalummei ganv khou ta kumna salou tuang the. Kumna mi tuang Jubilee, tingkum 50 tuang Jubilee thu, aniu khang thuk tuangmei kiau liangmei the. Hei zana kakhun kathui, member kathui, tingkummei thiak khou neihla cham puni, tingkummei thiak khou nei Jubilee hei kabau thay ni twmei ta aniu nthuk dungc ta kage nai. Aniu meeting ka tei Jubilee tuang decoration lam khou, khamni tei ramh khat lam khou, aniu mpeyna discuss sw sw e. Kummei ki ai rui ning makmei thu, kakhunmei nunc tei hei, kummei tei tina kalung taw ni cho. Ravkai ku mak bammei nunc tei ni tii kalung ravkai ku taw khang. Second Jubilee tingkum thu, meic guayna ravkai ku ni ne twmei tei sw khang twmei tuang the. Kumna aniu tuang pastor ministry khou tini mpeyna seikum thu, kala kathui, sa pulpit ni dingtow kaniw twna leader thei, kakhun kathui kumna aniu zay karina kasiamh man tini how the. Gay e hei ni, chum the. Hei ni Jubilee tuang products the, gay the. Kumna aniu Jubilee tuang hei, meic ram na observe sw nimei thu, kaniw tingkum 50 tangmei tuang Jubilee kiu, kaniw tuang tabui tha twmei thu aniu tuang reflect tei how, aniu lialou kage nai. Aniu tingkum 50 tangmei tuang Jubilee tuang reflect tei hei the twmei aniu nai kage nai the. Zan aniu tuang sakhi khou, aniu church khou kummei mak khe, zan khenmei mak ge, kummei mak ge, kummei mak ge, ta Jubilee lungc khou thu aniu hei Bible tuang latding thalana taguatna bam e twna sa kage nai e. Aniu tuang church building hei ni, aniu tuang Jubilee tuang kagut naimei reflect khat khat the. Meic nunc na zauclou kuang khou, tingkum hei zu lungc khou kummei building hei aniu taanc patlou nang e. Lwmloumei tuang phayding tei, kaniw tuang Poubauhmei ta chakhwang sw nuhmei tuang taanv tei talou ding e twmei hei ni akhat e. Hei paeng khou aniu kakhun nunc tei tii kalung kage nai. Zauc suang makmei tei puni, zauc ti suang tei khang. Mi tuang Jubilee tingkum thu, apui pacha aniu nthanmei tingkum kakhun kathui, Poubauhmei Ravguangc khou neihlana bam nimei tingkum the. Ravguangc tuang suaihiam bam nimei tingkum di the. Aniu kala kathui bumaengh lungc nau nimei tingkum di the. Tingkum 50 tang the. Aniu Jubilee ni 25 tuang Jubilee tini chachuina swlou kan the. Khwang dai, tau dai ni zay thaulouna aniu tang kan the tini mpeyna kagutna hang swlou kan the. Aniu Jubilee tingmik ka khou tei, napkimei ganv khou tei ni, bazar khou bammei kuay keyna nap tu twna, nap ganv hei, tukuang zangkuang a bam e. Kummei ki khouringh thu wat mak ge aniu bang padiklou e. Hei tuang Jubilee tini kagutna hangmei Jubilee khat e. Tukumei zangmei pi hang thu, dundan mak nga aniu hei tini swin swlou e. Bazar bammei ni guang tu chang ngai meng rou thu, chap chamei chahow mundai tuang napkimei nang ki tei aniu khumki tuang ngai kumna, khumki kumna kilou kan e. Tini kahakmei khat the. Mi tuang Jubilee tini surrounding church guay, gaanvsw gaanvdaw guay, guang taru runa guanglou ngamna neihla haklou kan e. Luk 4 tuang 16 khou rui 25 ta ni mi tuang kumna kadang a lou lou ai lelou ni the. Thank you the mei.